12. Gaan we door? Oké. Und ihr seht schon, wir kommen in die Schunkelrunde. Und auch für einen Walzer tanzen ist jetzt Zeit. Oder zum Aufpassen. Und was ist gelb und hupft durch den Wald? Ja, was ist noch gelb und hupft durch den Wald? Komm mal noch etwa. Was ist jetzt gelb und hupft durch den Wald? Was ist noch gelb und hupft durch den Wald? Aufpassen! Das ist der Postfrosch. Das ist der Postfrosch. Postfrosch. Und was ist schwarz und hupft hinten nach? Ja, was ist noch schwarz und hupft hinten nach? Das ist der Postfrosch Reiber. Mit seine Weiber. Und was ist noch grün und flucht? Was ist grün und flucht für alle Preißen? Was ist noch grün und flucht? Das ist der Postfrosch Reiber Polizist. Ja, der Postfrosch Reiber vermisst. Und was ist noch braun und steht am Zaun? Ja, was ist jetzt braun und steht am Zaun? Das ist ein Postfrosch Reiber Polizist sei Weib. Die denkt sich, hoffentlich kommt der Postfrosch heut noch vorbei. Wollt ihr ein Solo hören? Drum Sparablaskapell ist neidisch. Und was fliegt durch den Wald und macht Knu Knu? Knu Knu. Ja, was fliegt durch den Wald und macht Knu Knu? Das ist ein Kuckuck, einer von den Harten. Ein Kuckuck mit einer Mordsdrum-Hasenschorten. Ja, das ist ein Kuckuck, einer von den ganz Harten. Ein Kuckuck mit einer Mordsdrum-Hasenschorten. Und was oder wer sitzt im Kino und plärrt? Ich hoff, ich hab's aufgepasst. Ja, was oder wer sitzt im Kino und plärrt? Das ist ihr Bruder. Jetzt. Wessen Bruder? Ich hab gesagt, passt auf, jetzt hat schon keiner Eintritt bezahlt. Aufpassen, aufpassen. Das kostet ihnen ja einen Haufen Geld, die wo das so organisieren. Was meinst du, was wir verlangen? Zweimal die Hälfte. Ja? Es könnt gar nicht so viel zahlen, dass wir nicht bei ihnen spielen. Hä? Also, wessen Bruder? Das war der Preis. Sag mal, Kollege. Ja, ja. Also, drei, zwei, eins, aus. Im Postfrosch Reiber Polizisten seiner Frau der Bruder. Ist doch ganz Wer hat jetzt genau alle gewusst? Die haben mir nicht zugehört. Schaut über die Lui, schaut über die Lui. Das ist ihr Bruder, der schreit ganz verrückt. Der hat sich nämlich sei Sachen im Kino stohlen zurück. Ja, das ist ihr Bruder, der schreit ganz verrückt. Der hat sich sei Hoden ganz schön pfui Teufel eizwickt. Das hat weh do, gell? Das hat weh do. Aber wir sind ja quasi, wir haben ja nicht bloß international. Wir sind international. Wir waren jetzt erst in Massachusetts. Massachusetts sind wir gewesen, ja. Massachusetts. Das ist da, was die ganze zuschützt. Da schützt dich den ganzen Tag zu und da haben wir natürlich auf Englisch singen müssen, weil die haben uns ja nicht verstanden auf Bayerisch. In der Früh war's noch schwer, im Nachmittag ist es nach dem Zuschieren schon gegangen, gell? 15. auf. Haben wir doch ganz schön zugeschüttet, hey. Alright. Who is yellow and jumps through the wood? Who the fuck is yellow and jumps through the wood? Oh, who is yellow and jumps through the wood? Versteht eh keiner, ist wurscht, aber das ist der Postrock. Das ist der Postrock. Martin, der Notfall! Links außen, der Notfall! Das ist der Postrock. Das ist der Postrock. Und das Lied, das ist jetzt out. So, schon geil. Ein Wahnsinn.